Донъябыҙҙың тотҡаһы, тормошобоҙҙоң йәме, иң ғәзиз, иң яҡын кешебеҙ, тормош иптәшем, әсәйебеҙ Фатима Рустамжон ҡыҙы Шәрипованы тыуған көнө менән ихлас күңелдән тәбрик итергә ашығабыҙ, тип яҙа хат авторҙары. Ҡәҙерлем, бөгөн тыуған көнөңдә беҙ һинең алдыңда рәхмәттәребеҙҙе әйтеп баш эйәбеҙ. Һөйөклө кешебеҙ 1976 нсы йылдың 31 нсе мартында Үзбәкстандың Сәмәрҡанд ҡалаһында өлкән бала булып донъяға килә. Янгиер ҡалаһында урта белемде ала. Фортепиано классын уңышлы ғына тамамлай. Ә бер аҙҙан Башҡортостандың Йәнсура районының Малиновка ауылына күсеп ҡайталар. Тормош иптәшем менән беҙ бала саҡтан бергә. Үҫмер саҡтағы дуҫлыҡ хистәре тора-бара ялҡынлы мөхәббәткә әйләнеп китте. Бергә-бергә парлы ғүмер кисереүгә лә сентябрь аенда 23 ел тула. Нәҫелебеҙҙең дауамы ике улыбыҙ Айнур менән Тимурға лайыҡлы тәрбиә бирергә тырыштыҡ. Ә беҙҙең ғәзиз кешебеҙ ягымлы, ярҙамсыл, изге күңелле. Олоно оло, кесене кесе итә белеүе менән беҙгә оло үрнәк булып тора ул. Дөнья булғас, төрле хәлдәр була, авырлыҡтар килгән саҡта сабыр булып ҡала белде. Тормош иптәшемә нимә генә теләһәк тә, аҙ булыр төҫле. Ҡәҙерлем, һин беҙҙең өсөн йәшәү маягы. Һин дөньяла иң гүзәл, иң изге, иң ҡәҙерле зат. Беҙ ағартҡан сәстәрең, йөрәк борсоуҙарың өсөн кисерһәң ине беҙҙе. Ауыр һүҙҙәр әйткән йәки үҙебеҙ ҙә белмәйенсә рәнйеткән өсөн ғәфү ит. Һинең беҙгә күрһәткән игелектәреңде уйлап та, һанап та бөтөрлөк түгел. Барыһы, барыһы өсөн дә рәхмәт һиңә. Һин һәр көн күңел йылылыгы биреүсе, киләсәккә өмөт уятыусы. Һиңә корыстай ныклы һаулык, яҡшы кәеф, иҫәнлек теләйбеҙ. Ошо ямьле байрамыңда мең-мең рәхмәт һүҙе әйтәбеҙ. Йәшәү шатлыгы һин беҙҙең өсөн, яҡшылыгың менән үрнәк һин. Авыр сакта һиңә таянабыҙ, беҙҙең өсөн һәрсак Кәрәкһең. Ал һин беҙҙән тәбрик һүҙен, Ошо булһын оло бүләктәр. Тыныс тормош менән гел шат йәшәү, Оҙон ғүмер, беҙҙең теләктәр. Иң изге теләктәрен һеҙгә тормош юлдашығыҙ Урал, улдарығыҙ Айнур, Тимур, әсәйегеҙ, атайығыҙ, ҡустығыҙ Әнүәр еткерә. Яҡындарығыҙ һеҙҙең өсөн матур йыр ҙа һайлаған. Рәхим итеп тыңлағыҙ.